a bit special with me. I have my copy of Les Fleurs du Mal, or in English, The Flower of Evil, by Charles Baudelaire. This is actually the copy I used in high school, and I'm gonna read some poems from it because I thought it would be a good idea. No, it's gonna be in French, so I doubt most of you will know what it means. But I'm sure you'll at least appreciate the voice, the sound, and of course, I hope it will help you sleep. One Benediction. Lorsque par un décret des puissances suprêmes, le poète apparaît en ce monde ennuyé, sa mère épouvantée et pleine de blasphème crispe ses poings vers Dieu, qui la prend en pitié. Ah! Que je n'ai mis bas tout un nez de vipère, plutôt que de nourrir cette dérision. Maudite soit la nuit aux plaisirs éphémères, où mon ventre a cautionné mon exploitation. Puisque tu m'as choisi entre toutes les femmes, pour être le dégoût de mon triste mari, et que je ne puis pas rejeter dans les flammes, comme un billet d'amour, ce monstre rabougri, je ferai rejaillir ta haine, qui m'accable sur l'instrument maudit de tes méchancetés, et je torderai si bien cet arbre misérable, qu'il ne pourra pousser ses boutons empestés. Elle ravale ainsi l'écume de sa haine, et, ne comprenant pas les desseins éternels, elle-même préparait au fond de la gaine les bûchers consacrés au crime maternel. Pourtant, sous la tutelle invisible d'un ange, l'enfant déshérité s'enivre de soleil. Et dans tout ce qu'il boit et dans tout ce qu'il mange, il joue avec le vent, cause avec le nuage, et s'enivre en chantant du chemin de la croix. Et l'esprit qui le suit dans son pèlerinage pleure de le voir gai comme un oiseau des bois. Tous ceux qui veulent aimer l'observent avec crainte, ou bien, s'enhardissant de sa tranquillité, cherchent à qui saura lutter est une plainte, et font sur lui c'est de leur férocité. Dans le pain et le vin destinés à sa bouche, il mêle de la cendre avec d'impurs crachats, avec hypocrisie il jette ce qu'il touche, et s'accuse d'avoir mis leurs pieds dans ses pas. Sa femme va criant sur les places publiques. Puisqu'il me trouve assez belle pour m'adorer, je ferai le métier des idoles antiques. Et comme elle je veux me faire redorer, et je me saoulerai de nard, d'encens, de myrrhe, de génuflexion, de viande et de vin, pour savoir si je puis, dans un cœur qui m'admire, usurper en rayant les hommages divins. Et, quand je m'ennuierai de ces farces impies, je poserai sur lui ma frêle et forte main, et mes ongles pareils aux ongles rabougris sauront jusqu'à son cœur se frayer un chemin. Comme un tout jeune oiseau qui tremble et qui palpite, j'arracherai ce cœur tout rouge de son sein. Et pour rassasier ma bête favorite, je l'y jeterai par terre avec dédain. Vers le ciel où son œil voit un trône splendide, le poète serein lève ses bras pieux, et les vastes éclairs de son esprit lucide lui dérobent l'aspect des peuples furieux. Soyez béni, mon Dieu, qui donnez la souffrance, comme un divin remède à nos impuretés, et comme la meilleure et la plus pure essence, qui prépare l'effort aux saints voluptés. Je sais que vous gardez une place au poète, dans les rangs bienheureux des saintes légions, et que vous l'invitez à l'éternelle fête, des trônes, des vertus et des dominations. Je sais que la douleur est la noblesse unique, où n'abonderont jamais la terre et les enfers, et qu'il faut pour tresser ma couronne mystique, imposer tous les temps et tous les univers. Mais les bijoux perdus de l'antique Palmyre, les métaux inconnus, les perles de la mer, par vos mains montées ne pourraient pas suffire à ce beau diadème éblouissant et clair. Car elle ne serait fait que de pure lumière, puisée au foyer saint des rayons primitifs, et dont les yeux mortels dans leurs splendeurs entières ne sont que des miroirs obscurcis et plaintifs.
Now let's move to the second one. The albatros. Souvent pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, de vastes oiseaux des mers, qui suivent, indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches, que ces rois de l'azur maladroits et honteux laissent piteusement leurs grandes ailes planches, comme des avirons traînés à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gaucher veule, lui naguère si beau qu'il est comique et laid, l'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime, en boitant, l'infirme qu'il volait. Le poète est semblable au prince des nuées, qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol, au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Free. Elevation. Élévation. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées. Mon esprit, tu te meus avec agilité. Et, comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde, avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides, va te purifier dans l'air supérieur, et bois, comme une pure et divine liqueur, le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins, qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux celui qui peut d'une aile vigoureuse s'élancer vers les champs lumineux et sereins. Celui dont les pensées comme des alouettes, vers les cieux le matin prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes. Chapter 4. Correspondance. La nature est un temple où de vivants piliers laisse parfois sortir de confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles, qu'il observe avec des regards familiers. Comme de longs échos qui de loin se confondent, dans une ténébreuse et profonde unité, vaste comme la nuit et comme la clarté, le parfum, les couleurs et les sons se répondent. Il est des parfums frais comme des chairs d'enfants, doux comme les hautbois, verts comme les prairies, et d'autres corrompus, rêchis triomphants, ayant l'expansion des choses infinies, comme l'ambre, le musc, le benjoin et l'encens, qui chantent les transports de l'esprit et des sens. Let's end with the fifth one, shall we? J'aime le souvenir de ces époques nues, dont Phébus se plaisait à adorer les statues. Alors, l'homme et la femme, en leur agilité, jouissaient sans mensonge et sans anxiété, et le ciel amoureux, leur caressant l'échine, exerçait la santé de leur noble machine. Si belle alors, fertile en produits généreux, ne trouvez point ses fils un poids trop onéreux. Mais, louve au cœur gonflé de tendresse commune, abreuvait l'univers à cette étine brune. L'homme, élégant, robuste et fort, avait le droit d'être fier des beautés qui le nommaient leur roi. Fruit pur de tout outrage et vierge de gerçure, dont la chair lisse et ferme appelait les morsures. Le poète aujourd'hui, quand il veut concevoir ses natives grandeurs au lieu son fond fait voir, la nudité de l'homme et celle de la femme sont un front ténébreux enveloppé son âme, devant ce noir au tableau plein d'épouvantement. Ô monstruosité pleurant leurs vêtements! Ô ridicule tronc, torse digne des masques! Ô pauvre corps tordu, maigre, ventru ou flasque! Que le dieu de l'utile, implacable et serein, enfant émérita dans ses langes d'airain. Et vous, femmes, hélas, pâles comme des cierges, que ronge et que nourrit la débauche, et vous, vierge, du vaisseau maternel traînant l'hérédité, et toutes les hideurs de la fécondité. Je voudrais qu'exhalant l'odeur de la santé, ton sein de pensée fort fût toujours fréquenté, et que ton sang chrétien coulât à flots rythmiques, comme le son nombreux des syllabes antiques, où règne tout à tour le père des chansons, Phébus et le grand Pan, le seigneur des moissons.
Okay. I hope you liked it, and I hope it helped you get into a good mood to sleep. If you like it, maybe we could read more of it later. I do like reading stuff out loud for you all. So I hope you have a good night, and I'll see you later. Sleep well.